Кырачаан барахсан хаар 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 түстэ мунхалыы тахсыха. Ньукку! Аа? Чэ чычаах, мин үлэбэр баран эрэбин. Үчүгэйдик муҥхалаарыҥ. Бу ойуоҕутун бэлэмнээтим, Мичил. Балтыгын көрө сылдьаар дуу? М көрүөм, көрүөм. Ньукку, муҥхаҕа тоҕо мааны үтүлүккүн кэттиҥ? Ийээ, бу аптаах үтүлүгүм дии. Бастакы муҥхабар элбиих элбэх балыгы аҕалыаҕа. Чэ сөп, кытаатыҥ, оннук эрэ буоллун. Этэҥҥэ муҥхалаарыҥ. Аптаах түлүк буолбакка, аны муҥха илдьэн сүтэрэн кэбис. Ону баара сүтэрим суоҕа, сакалааттаһабыт да. Дьэ эрэ, сакалааттыахха. Хоттордоххуна, иһитэ нэдиэлэни быһа сууйуоҕун. Чоҕолор кэлиҥ, бардыбыт. Аахсымаҥ. Киэһэ айаҕа кэлэригэр хобо хаарылаан көрсүөххүт этий.